devant eux. Soit, avec deux seins là-dessous. Moi, qui à l'inverse du désir innove la bébête tâtonnante qu'il désigne de l'index. Ah, je suis bonne à ce jeu-là. Pour tous les acabits. L'aveu me rejette, tant pis. L'ostracisme, j'en prends mon parti. Désacralise l'ennemi. Ma belle-fille, votre sœur, l'entrelac des liens du sang. Un bébé, finalement, sur les genoux. Je m'achève d'une bière. Je préfère le vin, mais Bibite se charge des stupéfiants. J'allume une dernière cigarette. Mon fils ne répond pas. Ce gosse est-il de moi ou le résultat d'un tour de force? Son père vend la maison. Je réclame ma part. Une feuille d'érable, au moins. Je n'ai jamais lu celui-là. C'est-à-dire que c'est un drôle de, comment dire, un drôle d'exercice dans la mesure où le processus de lecture va tout de suite passer à haute voix. Et donc il y a beaucoup d'embûches chez David parce qu'il y a des points partout. Ce n'est pas facile. Il n'y a pas de virgule. Quand je dis que ce n'est pas facile, j'imagine qu'il y a plein de choses difficiles, mais pour le fait de lire à haute voix, ce n'est pas facile. Surtout quand on n'a jamais lu un texte convaincu. Celui-ci. Je conseille de lire à voix basse. Pas la fête de l'eau. Chez soi. Le conseil de l'acheter. De l'acheter. Ah oui, acheter, oui. Je dessine l'anneau. Un cercle dans lequel restreindre le monde. Je l'arrête au fond du jardin. Il formule le mot drame face au couchant. J'interpelle l'horizon, rampe sous les barbelés et électrocute l'instant. Je suis ce maître absolu auquel tout échappe. Je n'ose pas achever ma mère à coups de pied dans l'hypogastre, interrompre son gémissement. Déjà, je préfère la rime. Je demeure paralysé par la pointe du couteau. Ne réclame aucune intervention policière. J'écoute ce que l'homme a à me dire. Je le nomme mon père, ou plus doux. Me rassure qu'il peaufine ses prétextes. J'aime papa avec ses logiques de nuisance, ses sentences d'exécution qui égorgent la vie sous mes yeux entre son coude cassé en deux et sa hanche. Papa injecte son sang dans mes veines, fusionne, cogne du pied tes tibias, perd le nord, recouvre mes doigts autour d'un cou flasque. Je me pose les bonnes questions au bon endroit. Je cicatrise bientôt, tu ne gardes pas de traces. Je me tais à l'hôpital psychiatrique. Analyse méthodiquement chacun de mes camarades de pavillon. Je suis celui qui est là par accident. L'enfant dont la jambe ne se brise que dans sa tête. Je refuse d'absorber de la nourriture. Maman s'en va. Jamais douleur telle le soir dans mon lit. Imprononçable crispation. J'éprouve un désir bestial de prendre la terre, les fumures des sentiers de traverse, mais pas la hase aux dimensions idoines. À force de chuter de vélo, je finis par remonter sur maman, sucer la pipette en attendant la crevaison. Qui coquin. Je ne les retrouve pas tout à fait. En fait, je retrouve quelque chose à nouveau dans ce que je disais. C'est ce qu'il y a. Les influences m'ont un peu empêché de tout à fait. De rentrer tout à fait dans l'ordre social établi. Donc, j'ai dû faire une petite popote en solitaire. Et ça m'a amené à l'écriture. Mais c'est surtout, les influences, c'est surtout ce qui m'a séparé des autres, de la vie des autres, et
d'une félicité sans conteste, en fait. D'une société amniotique dans laquelle je pourrais sortir maintenant et me baigner avec les gens qui passent. C'est ça ce qu'elles ont fait, les affluences. C'est uniquement ça, elles m'ont séparé du monde. Donc, non, je ne peux pas m'en affranchir, sinon, je serais peut-être assis de l'autre côté. Voilà. Une belle chute. C'est pas audacieux? Non. Je vous dérange. C'est le dernier texte. D'accord. Les mots s'arrêtent à moi. Bloc de réel travesti de périphrase que le monde assaille, comme l'oiseau de proie s'acharnant sur un cadavre. Je ne suis qu'un poitrail soutenu par une respiration. La phonétique se charge de l'esprit. Je m'attribue l'écho qui dit je, l'heure qui veut bien m'entendre. Je décloisonne, abreuve à nouveau l'enfance, cercueil courant, et je bascule du désir à la philosophie sans plus traverser la chair. C'est le premier venu. J'en suis là de ma purification, en odeur de sainteté, le corps sous garrot, pas bientôt choix, à jouer le rôle de celui qui n'en joue pas. D'un nom à l'autre, la vie durant, j'égare ce qui me donne. D'un nom à l'autre, la vie durant. J'égare ce qui me tient à quoi? Les femmes monolithiques, les pitons carnés, les montagnes flottantes. J'admets grisaille pour clore le chapitre. Famille. Parfait. 8 livres. Plaisantier vers cet égout à tension psychique. Je ris drôle pour couvrir un mystère. 4 mots lancés dans l'espace, un drapement d'ailes, une petite fille quelque part. Je la tais tant qu'il est encore temps. Le voilà le drame pour m'enterrer vivant. Je me renouvelle face à mon deuil. Chaque matin me rabute une strate. Accoutrement sinistre pour la route. Et j'arpente. Les éveils, mon reflet. L'existence, les bocaux vides. Je casse les pattes de la logique. Par précaution, j'assise net. Maillage au plus serré. Le sens tenu en haleine. Dans le faisceau d'une lampe, j'écoute le remords soit à ma place. J'ourdis ma trame de cheveux d'ange. Deviens un homme de peu d'effets. Le père d'une fée en moins. Essaie, malgré moi, dans la sonorité que je sculpte, la consistance du livre.